akken ma tellam. Et donc, nniɣ-d belli ad ḥebseɣ les directs, justement sur Facebook, parce que Facebook, dinna aṭas n lɛibad i yi-ttabaɛen. Mais j'ai beaucoup de problèmes parce que llan iḥessaden, wid yettasmen, wid i ɣ-ittaɣen s tiṭ. Aṭas ur nettamen ara s tiṭ-agi-nni, mais malheureusement, malheureusement, ça existe. Ça existe, ça existe mliḥ. Wasmi lliɣ d amecṭuḥ, j'ai payé les frais. Tfehmeḍ-iyi-d, ḥusseɣ mliḥ, mliḥ s wayen i yi-iḍerren. Et donc, acu bɣiɣ kan ad wen-d-xedmeɣ, parce que llan wid i yi-d-yefkan des questions, ama dagi, ama di Facebook, tefkam-iyi-d des questions i yesɛan lmeɛna tameqqrant. Nnan-d, voilà, puisque ass-agi-nni tenniḍ-aɣ-d, aya, ajmaɛ iṣurdiyen-agi d-nejmeɛ akka deg tmurt ad aɣ-d-awi lmaḍerra. Tennam-d belli lɛebd d lɛali ad ixdem yiwen n lxir, ad d-ijmeɛ, parce que lɛibad di tmurt uḥwaǧen. Oui, effectivement, j'ai jamais dit le contraire. J'ai jamais dit le contraire, zeɛma ad d-iniɣ ataya, lɛibad, azul fell-ak, a Dieu merci. J'ai jamais, zeɛma, nniɣ-as, ur ttejmaɛet ara i lɣaci yellan di tmurt. Au contraire, au contraire, ma ur ten-nɛawen ara nekkni, wala ten-iɛiwnen. Ma d agla tura, lḥukuma d'un côté ur ten-tettɛawan ara, nekkni ur nettɛawan ara, ça veut dire ils sont livrés à eux-mêmes. D'un côté, ad neqqar l'union, d'un côté, ur ten-nettejmaɛ ara. Et donc, c'est pas possible. Et donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ? Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. J'espère bien ad yi-d-tebɛem, parce que ad tt-id-xedmeɣ d tamecṭuḥt, u ad yi-d-tebɛem, u ad yi-d-tfehmem. Lḥaǧa i yellan d lɛali-tt mliḥ mliḥ. On fait pas attention nekkni di tmurt n Leqbayel. Merci, avec plaisir. Tura dorénavant ad xedmeɣ les lives-agi juste di Facebook. Plutôt di YouTube. Facebook, ad ḥebseɣ complètement parce que j'ai eu beaucoup de problèmes. Et donc, ad wen-d-hedreɣ ɣef l'équitable et l'équité. D acu i mi qqaren l'équitable, d acu i mi qqaren l'équité. Je suis sûr et certain, la plupart deg-wen merra ẓran d acu i l'équitable et l'équité, mais je me permets ad awen-t-id-sfehmeɣ malgré tfehmem-t yakan. Équitable, ccɣel am akken-nni llan rebɛa lɛibad. Rebɛa lɛibad-nni uḥwaǧen, par exemple, lxebz. Sɛiɣ rebɛa texbizin. Et donc, ass-agi ad as-fkeɣ i yiwen taxbizt, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa. Xemsa texbizin i xemsa lɛibad. Wagini, c'est équitable. D acu mi qqaren l'équité? Xemsa lɛibad-nni llan sin, par exemple, ṛwan, ur yuḥwaǧen ara, ur yuḥwaǧen ara. Et donc, xemsa texbizin-nni ad tent-ferqeɣ f tlata lɛibad-nni i yuḥwaǧen akkenni. Sin lɛibad ur yuḥwaǧen ara, ur sen-ttelḥaqeɣ ara. Avec plaisir, avec plaisir. Ad wen-d-xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Et donc, d tagi umi qqaren l'équité. Et donc, asmi d-nniɣ nekkini, iṣurdiyen i d-jemɛen i tmurt n Leqbayel, c'est un vrai problème. Acuɣer? Parce que il y a un certain moment, anida qqareɣ-d ilaq ad d-rren les comités de village. Et lukan, par exemple, rran-d les comités de village avant ad tekker tmes. Wamma ass-agi-nni tekker tmes, ad xedmen la première des choses, ad xedmen le recensement n wid wi rɣan ixxamen, n wid wi mmuten lɛibad, i ten-irḥem Rebbi, lɛibad wi, amek i s-qqaren, wi rɣan tezmrin, wid wi rɣan lmal, et cetera. Donc, une fois xedmen-d le recensement, on va passer justement à la quête d'argent, mais la quête-nni, il faut qu'elle soit nationale. Et mi ara d-iniɣ nationale, ça veut dire propre à la Kabylie. Donc, une fois nxedm-d la quête nationale-nni, umbeɛd, comme les comités de village recensen-d déjà aniwi i yerɣan di tmurt, aniwi i yerɣan lmal, aniwi i yerɣan wexxam, aniwi i yerɣan lɛebd, et cetera. Donc, nezmer ad nẓer i menhu ara nefk, i menhu ur nettelḥaq ara. Ass-agi-nni, donc, il y a aucune liste qui a été faite. Ass-agi-nni, yezmer lḥal lɛebd, yerɣa-yas wexxam, yerɣa-yas lmal, ad tafeḍ meskin ad isetḥi, ad d-iruḥ ad d-yehder. Yiwen ad tafeḍ yerɣa-yas, terɣa-yas tyaziḍt, ad k-yini, sɛiɣ tafunast terɣa-yi, tedda-yak terɣi-nni. Ce qui veut dire, ass-agi ur nezmir ara ad nẓer anwi wi yerɣa vraiment, anwi wi yerɣa ara, malgré que, je m'excuse mliḥ mliḥ, si j'offense quelqu'un, wid wi yerɣa wexxam neɣ wi yerɣa ḥaǧa, heddreɣ-d juste nekkini f l'équité et l'équitabilité. Donc, ass-agi-nni di tmurt, yella lɛebd, par exemple, yezmer ad ixdem une quête, ixdem-it-id di taddart-is, wihin yezmer ixdem di taddart-is, wagi ixdem di taddart-is. Donc, je me pose la question nekkini, winna taddart ur yesɛin ara wa asen-d-ixedmen une quête, amek ara xedmen? Ce qui veut dire, nxelq-d du régionalisme dans la Kabylie. Nxelq-d tismin, nxelq-d la différence gar taddart d tayeḍ. Et donc, imi ara d-xleq, imi ara ass-agi-nni as-yini, nekkini rɣiɣ ur yi-d-fkin kra. Wihin yerɣa fkan-as-d. Acuɣer nekki ttwaḥeqreɣ? Dagini i d aproblème. Et donc, ass-agi-nni, da d-nehder, ça fait longtemps, nenna-d belli il faut qu'il y ait Les comités de village, c'est vraiment très, très, très important ad ilin les comités de village. D nutni ara iruḥen ar yexxamen, wa ad ṭṭallen s yiman-nsen, wa d-awin ṣṣeḥ. La deuxième des choses, ddwawi, par exemple. Ass-agi-nni, par exemple, l'association, nefka-d juste un exemple, parce que d acu i d-nenna? Nenna-d zik régionalisme d acu-t? Yella Tizi Wezzu, yella Bgayet. Ha-tt-a, régionalisme. Umbeɛd Leqbayel, ils sont très malins, nnan-as ad nekkes la grande Kabylie-agi, ad nekkes la petite Kabylie. Parce que la grande, la petite, ur teṭṭiɛ ara. Kksen le mot-agi, la grande d la petite, rran-tt Bgayet, Tizi Wezzu. D ayen tefra. Ass-agi-nni, le fait que jemɛen-d idrimen, i menhu ara leḥqen, i menhu ur tt-lḥaqen ara. Le tribalisme, attaqué, nous sommes noyés dedans. Malheureusement, on est dans le tribalisme. Exactement, c'est exactement ça. Ce qui veut dire, au fait, nexleq-d taɛdawit bu gar-aneɣ, parce que ḥader ad tettum yiwet lḥaǧa, belli tamurt n Leqbayel teččur d l'hypocrisie. L'hypocrisie mliḥ, mliḥ. Ad k-d-iḍes yiwen ar wudem-ik, mi ak-iwɛa ad ak-tt-yefk. Mačči Leqbayel merra, mais la plupart akka i ttwaxedmen. Donc, ass-agi-nni, ad s-yini yiwen, atan nekkini, taddart-inu jemɛen-as, d nekk ur yi-d-jmiɛen ara. Ad nefk un exemple, Tizi Wezzu, par exemple. Yesɛan aṭas les associations dagini di Fransa neɣ di l'Europe akk. Jemɛen-d merra ddwawi. Ddwa-nni mi ara iruḥen akken ar tmurt, est-ce que ad truḥ ar Tizi Wezzu kan, neɣ ad tqerreb ar Bgayet, ad tqerreb ar Lbwira, ad tqerreb ar yinat? Anda ara truḥ ddwawi-nni? Ce qui veut dire, au fait, yiwen uqbayli n Tizi Wezzu yuḥwaǧ ddwa deg win-as, yiwen uqbayli n Bgayet neɣ Lbwira ur s-tewwiḍ ara tebwaṭ n ddwa. Ha-t-an da d-nxelq la différence n buy-gar-aneɣ. C'est pour ça, nekkni s Leqbayel, ilaq ad neḥfeḍ yiwet lḥaǧa i yellan tesɛa lmeɛna, tesɛa azal-is d ameqqran mliḥ, mliḥ akya. L'équitable et l'équité. Nenna-d l'équitable. Dans une entreprise, anida llan les salariés, yiwen yettaɣ 1000 euros, yiwen yettaɣ 10 000 euros. Asmi ara k-inin ad s-nernu 10% i le salaire. Ce qui veut dire, win yettaɣen 1000 euros, ad s-rnun 100 euros. Ça veut dire, yerbeḥ-d 1100 euros. I win yettaɣen 10 000 euros, déjà kan yettaɣ aṭas, ad s-rnun 1000 euros. Alors, win yettaɣen ciṭuḥ, rnan-as 100 euros. Wagi zeɛma qqaren-ak c'est équitable. Ad d-fkeɣ 10%, ad t-id-fkeɣ merra. Voilà, ur yettabaɛet ara. Sauf que l'équitable, d acu? Win i yettaɣen ciṭuḥ, ad s-fken aṭas, win i yettaɣen aṭas, ad s-fken ciṭuḥ. Parce que yettaɣ déjà aṭas. Di tmurt n Leqbayel, c'est ce qui s'est passé. C'est que llant tudrin anida aṭas, ten-iɛin Rebbi, je ne suis pas contre. Anida jemɛen-asen-d aṭas, aṭas i sen-jemɛen, ama d ddwawi, ama d iṣurdiyen, ama d lqecc, ama d lmakla, ama d ayen nniḍen. Alors, llant tudrin nniḍen ur d-jmiɛen ara absolument rien msakit. Init-iyi-d, init-iyi-d amek i tebɣam ur tettili ara une différence gar tmurt n Leqbayel. Init-iyi-d amek ur yettili ara uproblème azekka gar Leqbayel. Init-iyi-d amek azekka ur yettnaɣ ara yiwen d lǧar-is sous prétexte que netta yerɣa-yas tyaziḍt, xellṣen-as azal tfunast, yiwen teɣra-yas tfunast, xellṣen-as azal tyaziḍt. Yiwen ur s-xellṣen ara même pas. Hata, d acu i wen-d-nniɣ, iṣurdiyen, likat-agi i d-xedmen agi, xedmen-t-id à tort et à travers. La deuxième des choses, likat-agi d-xedmen akka, nniɣ-awen-d ad ɣ-d-awint lmacakil, c'est que ass-agi-nni ad d-iruḥ yiwen ad k-yini ad d-nejmeɛ tiṣurdiyin i taddart-ina, umbeɛd ad s-d-tefkeḍ, ad s-d-tefkeḍ, ad s-d-tefkeḍ, azekka-nni ad truḥeḍ ad testeqsiḍ taddart-nni, est-ce que wwḍen-d idrimen, ad k-inin ur ɣ-d-wwiḍ kra. Umbeɛd lɛebd-nni ad s-yini ça veut dire ttwaxedɛeɣ, ça veut dire win ixdeɛ-iyi, aḥeqq Rebbi ma ɛawdeɣ ad d-fkeɣ lḥaǧa. Tagi, c'est la deuxième des choses. Ce qui veut dire, yesɛa nniya ad d-yefk, yefka-d i taddart, finalement, taddart-nni ur d-teṭṭif kra. Donc, yettwaxdeɛ. Donc, d acu ara s-yini? Ad s-yini, dorénavant, je ne ferai plus rien, je ne donnerai plus rien. Un employé qui est mal soigné devient l'antipathisme. Exactement, à Dieu merci. Exactement. Et donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi-nni, ad d-iniɣ daɣen, la troisième des choses, ad d-iḥḍer lweqt anida lɛebd ur d-yettak ara frank. Ass-agi-nni, la plupart du temps, wid d-yettelḥaqen d imɛellmen di tmurt, i d-yettelḥaqen d les immigrés. Et donc, ass-agi d-yewweḍ lweqt anida les immigrés ur sɛin ara iṣurdiyen, anida imɛellmen aṭas i d-fkan. Ad d-teɣli twaɣit nniḍen. Init-iyi-d amek ara tt-nqablet. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, aqbayli ur izmir ara ad iṭṭef la responsabilité. Ad s-yini, acu ad ḍebbreɣ aqerruy-iw, je vais faire le nécessaire akken ur yi-d-tettaweḍ ara twaɣit azekka arma d axxam-iw. Acuɣer? Ad s-yini, parce que je sais que llan wid ara yi-iɛiwnen. Donc, tagini d tanamit. Tanemmirt, passi-yas bonjour i yemma-k, a Dieu merci. Ini-as ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer. Voilà. Donc, nenna-d d annect-agi-nni i d problème. Ass-agi-nni ur d-newwiḍ ara, parce que akken i wen-d-nniɣ nekki, j'ai utilisé toutes les psychologies bac ad nqeɛɛed lɛebd, finalement xaṭi. Yenna-yi-d yiwen di Facebook, yenna-yak l'erreur i txedmeḍ tameqqrant, c'est de la doctrine, txedmeḍ la doctrine. C'est vrai, parce que ccɛeb zemren ad qeɛden lɛebd. Mi yiwen n lɛebd izmir ad iqeɛɛed ccɛeb. Nekkini, en tant que Ferkal Ṭariq, amek i zemreɣ ad qeɛdeɣ Leqbayel? Ur zmireɣ ara ad ten-id-qeɛdeɣ nekkini. Nekkini, par exemple, puisque Dieu merci, atan yefka-d un exemple, aql-i yettḥessis-id netta d yemma-s. Yemma-s tɛac lweqt n lgirra, tɛac lweqt anida ur yufin ara medden d acu ara ččen, ttemɛawanen wway gar-asen. Ass-agi-nni tellement yella lxir, tella lehna, ulac lehna wway gar-asen. Ccɣel am akken ad d-nini, autrefois, on communique, deg wasmi tella la technologie, on ne communique plus. Tagini, c'est un vrai problème i d-iɣlin di la société-nneɣ, et la société-nneɣ, elle a du mal à faire face. Acuɣer? Parce que tella nesnum-asen, nennum, ur d-qqareɣ ara nesnum-asen, nennum belli lɛebd toujours ara yi-iɛiwnen. Yella yiwen yenna-yi-d d gma-s. Ini-ak, à chaque fois ixeddem les conneries, à chaque fois ixeddem les bêtises, yeẓra à chaque fois ixeddem la bêtise, ttruḥuɣ d nekk i t-isellken. Ini-ak, yegguma ad iḥbes les bêtises. Nniɣ-as acuɣer? Parce que tout simplement, ma ad tekkreḍ, tettɣimaḍ deffir-s, ad ixdem la bêtise, kečč ad truḥeḍ ad t-terregleḍ. Nniɣ-as eǧǧ-it pour une fois, ad iḥṣel deg les bêtises-ines, umbeɛd ad yuɣal ar s-zdaxel. Elle est contente, et tedɛa-yak-d s lxir. Ini-as ula d nekki atan dɛiɣ-as s lxir mliḥ, mliḥ akk. Malgré ur ẓriɣ ara amek i deɛɛun, à part ad iṣṣef Rebbi d leɛmer-is, ad iḥrez Rebbi tamgerṭ-is, ad s-d-ifk Rebbi dderya lɛali am keččini, voilà, et cetera, et cetera. Ur ssineɣ ara amek i deɛɛun akk i tebya. Donc voilà, a wladi, d tagi umi qqaren l'équitable et l'équité. Ce qui veut dire, yiwen yesɛa yezdeɣ deg yiwen uvillage, neɣ deg tlata yid-sen di l'Europe, nnejmaɛen-d i lvillage-nsen, wayeḍ i lvillage-nsen, wayeḍ i lvillage-nsen. Llan les villages nniḍen msakit, ur sɛin ara wara sen-d-ijemɛen, ur sɛin ara wara sen-d-ileḥqen. Donc, ccɣel am akken d tamḥeqranit. Nger-d tamḥeqranit di tmurt n Leqbayel. Donc, nekkini, akka i wen-d-nniɣ zgelli, c'est vrai kecmeɣ dans la doctrine, anida bɣiɣ ad qeɛdeɣ une société, mačči d Ṭariq Ferkal weḥd-s ara d-iqeɛden la société. Ha-tt-a a wladi. Wagi fkiɣ-awen-t-id kan bac ad twalim cwiya d acu d l'équitable, d acu d l'équité. Asmi ara fiqen Leqbayel d acu umi qqaren équitable, d acu umi qqaren équité, ass-nni ad tqeɛɛed. Mais à part ça, jamais ad tuɣal ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ. Donc, sans pas pour autant bac ad d-iniɣ bac ur nettqeɛɛid ara plus tard, zemren lḥal llan lɛibad ara ixedmen des efforts akken ad d-refden iman-nsen. Dorénavant, ad wen-d-xedmeɣ des lives, akka i wen-d-nniɣ, juste sur YouTube, ur xeddmeɣ ara sur Facebook, Facebook ḥebseɣ-t. Plutôt ad t-ḥebseɣ, mais ad wen-d-ttawiɣ sur des logiques. C'est vrai, aṭas n lɛibad ur yezmiren ad yi-tebɛen parce que ayen i sen-d-heddreɣ, c'est très compliqué, mais aseggas en arrière, aseggas ar deffir, heddreɣ-d, ssefhameɣ-d, ça veut dire la vidéo tettɣima arma d ssaɛa, des fois arma d ssaɛa, d ssaɛa et quelques, anida ad d-fkeɣ le problème, ad s-d-fkeɣ la solution-is, u ad s-d-fkeɣ des exemples bac ad fehmen medden. Ce qui veut dire, ça s'appelle une analyse complète. Un problème, les exemples, la solution. Sauf que walaɣ aseggas, ça n'a pas marché. Donc, d acu i xedmeɣ? Puisque fhem ur fehmen ara, nekkini ad ttḍeyyiɛeɣ deg lweqt pour rien. Donc, d acu i xedmeɣ? Ttakeɣ-d, c'est des petits exemples. Aya, win i yebɣan ad ifhem, ifhem, win i yebɣan ara ur d-ifhim ara. Ini-ak, une goutte d'eau peut briser la roche, mais à condition qu'il faut répéter et sans arrêt. Oui, oui, c'est la goutte d'eau. Nekkini, c'est une personne qui, voilà. Ansuf yis-k ar YouTube. Azul fell-ak a Ǧaylo, azul fell-ak. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ça me fait vraiment, vraiment plaisir parce que mi d-xedmeɣ les lives-agi, parce que en réalité, ur zmireɣ ara, amek i s-qqaren, ad ḥebseɣ complètement parce que aṭas les idées yellan deg uqerruy-iw bac ad wen-tent-id-fkeɣ. Sauf de Facebook, Facebook, sɛan akk Facebook. Merra medden sɛan Facebook. Mais YouTube, c'est très peu de monde i yesɛan Facebook. Llan wid i iḥemmlen ccna, llan wid i iḥemmlen leɣna, llan wid i iḥemmlen ccḍeḥ, wid i iḥemmlen, mais lɛibad-nni i ikeččmen akken akk, i iḥeckulen akk, et cetera. Tagi wen-d-xedmeɣ une vidéo spécialement, lɛibad i ikeččmen d iḥeckulen, ur cukkteɣ ara sɛan Facebook, à part reqmaqem-nni, mais wid i yekkaten vraiment, wid i yettxedmen akkagi la live-agi-nni, d wid i yesɛan, d kečči i d tiqit. Ah, ḥsiɣ ara nekk i d tiqit, a wlidi, ḥsiɣ ara. D kunwi, nekk i ttiqit, kunwi d timiqwa i d-ikkan deffir-i. Donc, s wul-nwen, s kunwi i s nezmer ad neddut ar i wazekka, u ad nerfdet akk iman-nneɣ. Donc, nniɣ-awen-d, je ne suis pas contre. Il faut votre la qualité, pas la quantité. Exactement, à Dieu merci. La qualité, mais pas la quantité. Donc, akka i wen-d-nniɣ nekkini, ur nkeččmet ara dans la doctrine akka i d-yenna uqcic-nni, yesɛa lḥeqq mliḥ, mliḥ. Nekk d aɣelṭ i ɣelṭeɣ dinna, nekk nwiɣ vraiment ad d-refdeɣ, ad d-ldiɣ allen i wid iqemcen, ad d-sfiqeɣ i wid i iɣeflen, ad refdeɣ i wid i iɣellin. Mais finalement, win i qemcent wallen-is, iǧǧa-ten toujours qemcent, win i iɣellin toujours yeqqim, ils ont pas envie d'évoluer. Xelqen-asen-d le système de quête-agi-nni anida ttɛawanen ṣṣḥab tmurt, c'est une très bonne chose, mais ṣṣḥab tmurt tura uɣalen ḥefḍen yiwet lḥaǧa. Ḥefḍen, tabaɛen juste anida ara d-awin. Ur tabaɛen ara anda ara d-awin, ma ak-d-iniɣ financièrement, ur tabaɛen ara ansa ara d-awin. Tanemmirt a Bufik. Donc, ur tabaɛen ara anda ara d-awin intellectuellement, mačči merra, ur d-heddreɣ ara ɣef merra, mais la plupart tabaɛen anda ara d-awin financièrement. Ce qui veut dire, au fait, zik-nni nesɛa une culture, azul a Dihya. Zik-nni nesɛa une culture, tura la culture-nneɣ, on l'a troquée, ça veut dire nchange-itt s yidrimen akked les moyens. Et donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ dans la dernière vidéo, asmi i tella ccḍeḥ akkagini, akka i xeddmen yergazen mi ara ceṭḥen, ça veut dire neqcen d agelzim, waqqazen et tout ça, umbeɛd uɣalen akkagini, donc c'est la construction de la Kabylie, la construction des maisons détruites, des maisons pour soi et tout ça. Donc, ilḥeq-d après xeddmen akkagi ifassen-nsen akk, et cetera, ça veut dire c'est les voyages, asmi llan lɛibad ttvoyajiyen, rnu-as-d lḥerraga daɣen, umbeɛd uɣalen avec d'autres danses akk, et cetera. Ce qui veut dire, dans nos gestes, dans nos faits et gestes, wayla sihi, wayla sihi. Ur fehmeɣ acu d wayla sihi. Et donc, voilà, donc l'évolution du kabyle, c'est vraiment très, très compliqué. Donc, d ayen ara, amek i wen-d-qqareɣ, l'éducation-nni imawlan ar dderya-nsen, d ayen ara tefkem i dderya-nwen ara wen-d-fken, c'est la même chose. Tura wid i yesɛan awul d ameqqran, ttilḥaqen i wid ur nesɛi ara, c'est une très bonne chose. Sauf que ilaq yiwen ad imeyyez de quelle façon ara yelḥeq yiwen i wayeḍ. Ur tezmireḍ ara kan ak yiwen ur yesɛi ara, ad ak-d-fkeɣ. Nekkini di Facebook, nekkini aṭas i d-ittruḥun ar ɣur-i, qqaren-iyi-d leɛni-k jemɛeɣ-d, leɛni-k jemɛeɣ-d. Nekkini amek i xeddmeɣ, qqareɣ-as d'accord, efk-iyi-d anda tzedɣeḍ, ruḥ ad d-steqsiɣ l'entourage-inek, ma tuḥwaǧeḍ ad ak-d-jemɛeɣ. Ad k-yini, ah, keččini tura, ad ixemmem akka ad iruḥ. Donc, ce qui veut dire, au fait, n'importe qui ad iruḥ ad idemandi. Malheureusement, llan kra, awi-d kan ad d-awin cciɛa, awi-d kan ad d-awin, amek i s-qqaren, la célébrité, bac ad ttwassnen, ad lɛali-ten, donc ad d-jemɛen, d widak-nni, justement, i d-yettawin lmaḍerra di la société. Ass-agi-nni, nekkni s Leqbayel ad tt-nxelleṣ ɣlayet. Wellah, a wladi, arma nxelleṣ-itt ɣlayet mliḥ, mliḥ akk-ya. Parce que, ma tebɣiḍ axxam, d acu i ireggwin axxam? I t-ireggwin d iṣurdiyen. D acu i ireggwin imawlan? D iṣurdiyen. D acu i ireggwin leḥbab? D iṣurdiyen. D acu i yettaǧǧan lɛibad, la plupart les couples msebsebbrayen? D iṣurdiyen. Donc, init-iyi-d, les quêtes-agi-nni i tmurt, sans aucune gérance. Ulac, il y a pas de gérance, il y a pas de gérance. Yiwen as-fken, yiwen ur s-ttelḥaqen ara. Xelqen-d le régionalisme gar deg yexxamen, xelqen-d le régionalisme gar deg les régions, xelqen-d un peu de tout. C'est comme l'histoire de berger qui a dénoncé Che Guevara quand il se pose la question et tu fais exactement. C'est tout à fait à Dieu merci. Takcini tfehmeḍ-itt sur toute la ligne. Donc voilà, ula d, donc bɣiɣ ara ttɛeṭṭer la vidéo-yagi-nni. D acu ara wen-d-iniɣ kan, dorénavant, ad wen-d-ttawiɣ lemtul, u ad wen-d-ttakeɣ le comportement uqbayli, sans pour autant critiquer, parce que ɛyiɣ di la critique, ɛyiɣ, ur ẓriɣ ara amek ara d-sfiqeɣ lɛibad, ur ẓriɣ ara amek ara ten-id-sfehmeɣ. Tettawi-yi-d lmaḍerra wannect-agi mliḥ, mliḥ akk-ya, et j'ai pas envie, voilà. Donc, dorénavant, akka wen-d-nniɣ, akka wen-d-xeddmeɣ les lives juste di YouTube. Mbeɛd, ma yella tebɣam ad tpartajim, kenwi partajit, neɣ comme vous voulez. Kenwi kan i yeẓran, kenwi i yeẓran. Mais, wallah, ar ɛzizit mliḥ, mliḥ fell-i. Llan même une bonne partie daɣen deg Facebook daɣen-nni, parce que asmi xeddmeɣ les lives-agi-nni, xeddmeɣ-t-id dans le sens anida bɣiɣ ad créer un débat gar lɛibad. Ass-agi-nni, wwḍeɣ, créer-d des débats, anida ad sen-d-fkeɣ un sujet, ad créer un débat, anida heddren way gar-asen, ula ḥedd amenɣi, ula ḥedd aɛayer, ula ḥedd asexṣer, ula ḥedd absolument rien. Teɛyiḍ daɣen. La ɛyiɣ, wala awen-d-iniɣ, wala j'ai voulu faire un effort juste bac ad wen-d-fkeɣ tagini l'explication-ines, bac ad d-awin akkagi lmaḍerra-ines-agi. Mais au fond, voilà, je suis très fatigué. Donc voilà, ula d. Donc ass-agi ssawḍen xedmen des débats buy gar-asen, anida ur ttemɛanen ara, anida yella toujours respect buy gar-asen, ttemqadaren, wa kul yiwen yettak-d lɛeql-is, win i d'accord, as-yini je suis d'accord, win i pas d'accord, acuɣer pas d'accord, win as-yuɣal sefhem-iyi-d acuɣer je suis pas d'accord, ha-tt-a, d acu-tagi bɣiɣ ad xedmeɣ, wwḍeɣ ɣer ɣur-s. Voilà, wlidi, ad awen-d-iniɣ ihi, ttḥadaret iman-nwen, yezmer lḥal azekka, yezmer lḥal slazekka, ad ẓreɣ melmi sɛiɣ ciṭuḥ lweqt, ad ṭṭfeɣ un très bon sujet, soit f les anciens-nneɣ nettu-ten, deg wasmi i d-nekcem, par exemple, di la politique, nettu les anciens-nneɣ, nettu Sliman Ɛazem, nettu Akli Yeḥyaten, nettu Meɛṭub, nkumaṣi nettettay les racines-nneɣ, nruḥ ad, d tagi umi qqaren akkenni tura, teɛreq-aɣ, nruḥ ad neddu tikli n tsekkurt, teɛreq-aɣ tin n tyaziḍt. Nruḥ ad nawi quelque chose de vraiment très important i nekkni, nettu les racines-nneɣ, i ndétruit complètement la racine-nneɣ. Ndétruit. Ça veut dire nruḥ ad nawi quelque chose deg ujdid i la racine-nneɣ, la racine-nneɣ ndétruit. Et donc, i wacu ara d-nawi quelque chose? Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et je vous remercie beaucoup. Ha-tt-a, seqqar-as wagi c'est un bisou wifi. Aya, saḥit ihi.